Na pa? Anak, baka malulod ka. Swimming, kampay, kampay. Kampay. Oh. Kaya na, ganyan lang yan. Hindi, yan. Pinasa ko lang yung papel. Ay, papel. Oh, dali, dali, langoy, kampay. Langoy, dali. Happy Swimming. Oh, Mika, oh. Kaway, kaway, kaway. Dali, dali. Hello. Oh, dali, swim na, swim, swim. Ay, naku, taste-ended na. Ay, nakapit yung wala na, wala na. Wala na, ayaw ko magawin yung sasyo. Nina? Ito, pabukas mo yung YouTube. Pag na-download, makikita nila. Nakabuka ka pala dyan, kita mo. Kita pala yung alam mo dito. Sit down ka, tapos gano'n, no? Sit down! Hindi siya ma... Oh, ahem. Nakakainom na sila ng tubig. Ito yung uliinom ng tubig, gano'n? Oh! Ah, dali. Huwag kayo magagawa. Maglaro lang kayo. Ah, dali, embol, oh. At pala yung sagbabida niya, bombahan din natin. Hindi, may tatali naman yung pambomba. Kaya nga. Pwede naman pagdating yung bomba niya. Kaya nga, sinasabi ko lang na, fiber na naman kayo. Bibigay ko na kay ano. Oo nga, tatali ko yung kay motor eh. Ikaw, dali oh, lagi ka na nakatalikod sa camera eh. Ay, wag ganyan, masakit yan. Baka mamaya. Langoy lang, langoy, langoy. Yan, swim. Wow, swim. Pabaliktad ang swim. Po, baka tumatikod dun eh. Yan, upo lang, sandal, sandal.
Mika! Lagi nakatalikod sa camera eh. Mika, look at daddy. Hello, Mika. Mika, oh. Tingnan mo si Ate Aisha. Hello, Mimi. Hello, Mimi. Oh, dali, oh. Hello kay Mimi, oh. Hello. Ah, dali, hello, say hello, hello. Hello. Hello, Mimi. Anak, say hello to Mimi. Yeah. Ahem. Oh, dali, say hello. Hello na, dali na. Mimi. Mika. Say hello, Mimi. Dali, say hello, Mimi. Ate, mag-hello kayo. Hello, Mimi ka. Dali. Dali, say hello, Mimi, oh. Ahem, Ah, dali. Ayan, ah, ikaw, sino nag-hello? Oh, ikaw din, hello, dali. Ayan, ah, oh. Ayan, ah, langit lang. Close your mouth. Na. Ako may carpet. Yay! Oh, Ahem. Cover your mouth. Oh, baka tumamba na yung sa likod. Cover your mouth. Cover. Close your mic. Mika. Ahem. Close your mouth. Close your mouth. Close. Dali. Close. No. Dali. Close. Close. Cover your mouth, anak. Close your mouth. Ano yan, nak? Kaya ko na natin dito. Wala lagi. Ito na pala yung yan. Kasaway na tayo. Huwag mo na yan, madumi na yan. Huwag mo na yan, para may makapag... Oh. Bye ko, ah. Bye ka. Oh, pumunta ka doon. Lumabas ka. Doon, tabi na. Dahan na, baka madulas ka. Dito na. Ayan, mag-paper ka. Eh, kaway. Kaway. Okay, ito si Dada, oh. Dali, kaway, oh. Oh. Eliza. Ah, dali, hi daw. Oh, say hi to papa mo, dali, kasi papadala to. Ano, salita ka, sabihin mo, anong gusto mong sabihin kay papa mo.